Guys, 2026 Small Chairman Department te in Pate Nikho kahin conduct noi uva, ka inneipi in jong hiche hi group ho gelkhohna jal in pani puri ahin sem in, chang hi jou phat le group hon kahin neh diu. Kikhom a, hung kipapi u nute pate ho, chate ho jong kaneh sah diu ahi. Joseph group ahiuvin. Joseph. Hiche hi kan print doh in ka dalha kit chu don lou hi la kam kit. Muang kimu thei kit hi. Hiche hi ka group menu. 30000 thum dong doh chu ipi a choh na mo. Form nang kichoh khula. Form ko ai. Alo han dan form kichoh ya ta. Cho mo mo le. Chi. Cheng alu hi. So kha ve. He ding na. Keu vo, keu vo. Keu ba ni lo ya. Sai koi tha du ha so ba le. Pani puri hi. Pani puri ve vo. Packing a um hin. Very, very, a thil sini chi ve vo. I pani puri a tui dia.